El Señor sostiene mi vida. Así es, mi Señor hermoso. Tú y solo tú eres el único que sostienes mi vida. Tú eres mi roca y mi fortaleza. Tú eres quien me sostiene en mis momentos de mayor vulnerabilidad, en aquellos momentos en que siento que yo ya no puedo más, en los de mayor desolación, cuando estoy llena de desesperanza, ahí estás tú, mi Señor. Mi alma y mi espíritu se regocijan en ti, te buscan constantemente, pues tienen un gran anhelo por tu amor. Ellos saben reconocerte. Ellos te buscan incansablemente. Mi carne, mi imperfección, son quienes muchas veces no me permiten sentir tu presencia, quienes hasta me hacen pensar que voy sola en este camino. Me hacen sentir muchas veces que aunque yo clame, tú no me escuchas. Pero tú siempre te haces presente y buscas la forma de llegar hasta mí, de que yo sienta esa presencia tuya, que sienta tu amor. Gracias, mi Señor bendito, porque siempre escuchas mi clamor por venir en mi auxilio, porque eres tú, Señor, quien hasta en lo más pequeñito ahí estás y te haces presente en mi vida. Eres el único, Señor, quien siempre está ahí. Gracias, porque sin ti mi vida no tendría sentido. Eres tú esa agua que tanto necesito para poder vivir. Eres ese soplo de vida en mí. Y sin él, nada soy. Hoy me siento privilegiada de tener y de gozar tu amor y compañía, porque tú sostienes mi mundo, a mi familia, a mi vida. Contigo todo lo tengo, nada me falta. Sin ti, mi alma, mi espíritu, mi vida entera morirían por completo. Sé que muchas veces soy yo quien me suelto de tu mano. Por eso es que hoy te pido que me sostengas fuertemente, porque sin ti nada soy, mi Jesús hermoso. Necesito tanto de ti. A veces me dejo envolver y seducir por el mundo. A veces me bombardea tan fácilmente, me hacen dudar, me hacen tambalear, tropezar. Y hoy te agradezco, Señor, porque vienes presto a socorrerme, me ayudas a levantarme, me haces saber que no importa que haya tropezado, que haya caído, que ahí estás tú, que tú me perdonas mis faltas, me das la mano, me iluminas el camino correcto para que pueda seguir avanzando. Gracias por sostenerme. Gracias por estar ahí, mi Señor, por ser la luz que ilumina toda mi vida y que me llena por completo. Hoy sé que de tu mano no importa las piedras que hayan, porque voy a poder superarlas. Porque no importa qué tan fuerte sea la tormenta, tú eres mi capitán. Tú eres la paz que me da serenidad, que me da esperanza, que me permite ver hacia dónde me dirijo. Tú eres el puerto seguro al cual yo siempre he de llegar. Tú
Tú eres el amor de los amores. Tú eres la vida misma y eres quien sostiene mi vida. Te amo, mi Jesús hermoso. Hoy te agradezco por ser mi sostén, mi roca, mi refugio y mi fortaleza. Señor, en ti confío, en ti espero y en ti me abandono. Amén.